Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаҳгалоит. Аԥсны аекономикеи атуризми аинвестициақәеи рганахьала иҟоу алшарақәа ртәы ӡырган Башкортостан. Аслан Бжьаниеи Радий Хабирови анапхгараҭара ацентр иаҭааит, ареспубликаҿы артә еиҿкаарақәа рактивистцәа ирԥылеит. Ақыҭанхамҩаҿ иаразы аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны анхацәа ацхыраара рыҭан, иааидкылан сынтәа 76 миллион аԥара рызшан атендерқәа ириааиз. Агәыӡера амшынҿақәаҿы иҟоу адендропарк иахылҿиааз аимак аӡбара уадаҩхеит. Ари азҵаарала Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы имҩаԥысит апресс-конференциа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа официалтә визитла Ареспублика Башкортостан дахьаҭааз имҩаԥигеит аиԥыларақәа жәпакы. Аслан Бжьаниеи Башкортостан Ахада Радий Хабирови ареспублика аҿартә еиҿкаарақәа рактивистцәа ирԥылеит. Анаҩс дара аҭааит Башкортостан анапхгараҭара ацентр. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ареспублика Башкортостан иқәынхо аҿар активла ирылахәуп Урыстәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы. Уфа дара ирԥылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Башкортостан Ахада Радий Хабирови. Аиԥылара аартуа Радий Хабиров иҳәеит дара рреспубликаҿы аҿар рхыԥхьаӡара акыр ишырацәоу. Республика Башкортостан самая молодая республика Приволжского федерального округа. У нас миллион молодёжи. Это вот наша гордость, это наше будущее. Мы действительно в этом плане молодая республика. И работа с молодёжью, создание условий для развития, для профессионального роста молодёжи имеет для нас огромное значение. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиԥылараҿы иазгәеиҭеит аҿар рԥылара агәахәара ду шинаҭо атәы, избанзар ареспублика ԥхьаҟатәи аԥсҭазаара аҵатәышьаҟаны иаҵагылоу дара роуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Вам, присутствующим в этой аудитории, всем посчастливилось жить и работать в такой великой стране, как Российская Федерация. Страна, которая имеет огромный потенциал, исключительно богатую историю, прекрасное настоящее и оптимистическое будущее. Вызовы, проблемы, сложности, с которыми будут сталкиваться молодёжь, вы, это не есть основание для того, чтобы опускать руки. Всегда нужно быть настроенным патриотично, и всегда нужно любить свою страну, говорить о проблемах, которые существуют, и не бояться их решать. Российское государство, руководство России, руководство вашей республики делает очень многое для того, чтобы молодёжь получила должное образование. Национальные программы федеральные действуют в Российской Федерации. Очень много новых современных образовательных центров. И всё это условия для развития молодёжи. Аиԥылара иалахәыз аҿар азҿлымҳан Аԥсны аҭоурых, асоциалтәи абзазаратәи, аекономикатәи, адоуҳатәи ԥсҭазаара зеиԥшроу, атуризм аусхкаҿы еихьӡарақәас иҟоу. Аслан Бжьаниа азҵаарақәа зегьы рҭак ҟаиҵеит. Аҿар ааԥхьара риҭеит ҳреспублика иаҭаарц азы. Аиԥылара мҩаԥысит акыр аинтерес аҵаны. Анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Башкортостан Ахада Радий Хабирови иаҭааит Башкортостан анапхгараҭаратә центр. Уи анапхгаҩы инарҭбаан далацәажәеит ари ацентр напынҵақәас инанагӡо аусқәа ртәы. Хадаратәла ацентр ашҟа ҭелла адырра ҟарҵоит ареспублика ауааԥсыра. Убри ашьҭахь ажәалагалақәеи азҵаарақәеи еиқәыршәаны ареспублика ахада ишҟа инаргоит анырра рзыҟаиҵарц азы. Радий Хабиров иҳәеит ауааԥсыра рааԥхьарақәа азҿлымҳара ҷыда шырзыҟарҵо. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ацентр аусура ахәшьара аҭо иазгәеиҭеит уи акыр аинтерес шаҵоу, ҳаргьы ареспублика аҟны иҳамоу алшарақәа ҳхы иархәаны ауааԥсыра рыпроблемақәа рыӡбара ҳаҿуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Очень приятно быть здесь, в вашем центре. И то, что глава республики в режиме упреждения нащупал необходимость принятия такого решения, создания центра, это говорит о том, что ваш центр просто обречён на успех. Для нас это познавательно, очень многое кажется нам интересным, и мы в обязательном порядке вооружимся вашими технологиями и вашими подходами для решения таких же аналогичных проблем, с которыми сталкиваются жители Абхазии. Желаю вам всем успехов и новых свершений. Будьте здоровы. Спасибо вам. Иазгәаҭатәуп Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Ҭаҭарсҭани Башкортостани дшырҭааз. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва иҟоу аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган дидикылеит Урыстәыла аиҳабыра ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Новак. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит ҳтәыла афымцала аиқәыршәареи Аԥсныҟа иаарго анефть аалыҵқәа рыхә ашьақәыргылареи. Абри атәы аанацҳауеит аекономика аминистрра апресс-маҵзура. Иара убас Кристина Озган дидикылеит Урыстәыла аекономика аҿиара аминистр Максим Решетников. Дара аҳәынҭқарра абжьаратә программа адгылареи аҳаиртә еимадара ашьақәыргылареи еицырзеиԥшу аинвестициатә проектқәеи ирылацәажәеит. Аиԥылара иара убасгьы иалахәын Урыстәыла аекономика аҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач, Урыстәыла атранспорти авиациеи рминистррақәа рхаҭарнакцәа. Максим Решетников иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аҳаиртә еимадара ашьақәыргылара Аԥсны иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара ишацнаҵо, иара убри ала абиуџьет иаланагало ахашәалагьы шеиҳахо. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьарҵо аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны 2022, 2025 шықәсқәа рзы асоциал-економикатә ҿиаразы еицырзеиԥшу апрограмма аус адулахоит. Уи аҿы иалкаахоит атуризм ахырхарҭа. Иҿыцу атранспорт еимадарақәа раԥҵареи атуризм ахырхарҭа арҿиареи иалнаршоит акоммуникациақәа реиҭашьақәыргылара ҳәа азгәалҭеит Кристина Озган. Атәыла анапхгара аҳаиртә еимадара ашьақәыргыларазы иахәҭоу адокументқәа азнархиоит. Аԥсны арҿиаразы азнеишьа ҿыцқәа аус рыдулахоит. Урыстәыла аганахьала иҟаҵоу ацхыраара иалнаршоит аекономика ашьҭыхреи ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәреи ҳәа азгәеиҭеит Урыстәыла аекономика аҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач. Ԥхынгәымза 14 рзы аԥыза-министр Александр Анқәаб акультура аминистр Даур Ақаҩба дидикылеит. Даур Ақаҩба Александр Анқәаб изеиҭеиҳәеит Аҟәатәи апантеон аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы азаатәи асмета шазырхиоу. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа ҿыц Гәдоуҭа ақалақь аҿы ақәыргылара азҵаара дазҿлымҳахеит Александр Анқәаб. Иара убасгьы еиликааит Дәрыԥшьи Лыхни руахәамақәа реиҭашьақәыргыларатә усурақәа шцо. Даур Ақаҩба иҳәеит Дәрыԥшьтәи ауахәамазы апроект шхыркәшо, иара убасгьы Лыхнытәи ауахәама ахыб аԥсахразы иахәҭоу аусурақәа шазгәаҭоу. Акультура аминистр Даур Ақаҩба иажәақәа рыла, аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи зҽаԥсазтәыз рансамбль ахыбра аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Иара убасгьы иазырхиоуп Дырмит Гәлиеи Нестор Лакобеи рмузеиқәа реиҭашьақәыргыларазы апроектқәа. Александр Анқәаб Даур Ақаҩба идиҵеит аусурақәа рымҩаԥысшьеи рхаҭабзиареи хылаԥшра аиҭарц азы. Аиԥылараҿы иалацәажәеит Аԥсны абираҟ амш азгәаҭара иадҳәалоу апрограммагьы. Зықәра намӡацыз ахәыҷы мчыла лцәа ахьԥиҽыз азы 20 шықәса аҭакра зықәҵаз Асҭамыр Џьапуа иус ахәаԥшра даҽазныкгьы иахыргеит. Асҭамыр Џьапуа иадукатцәа Игорь Скнарини Марина Ҭаниаԥҳаи аӡбаҩ Екатерина Ҭырқьба ари аус аанлыжьырц иашшит. Дара ргәаанагарала аӡбаҩ абаандаҩы иоушьҭра даҿагылоуп. Адукатцәа ргәаанагара аӡбаҩ Ҭырқьба дақәшаҳаҭӡам, адукатцәа рышшыԥхьыӡ инақәыршәаны аилатәара ахыган. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программа иабзоураны анхацәа ацхыраара рыҭан. Иааидкылан сынтәа 76 миллион аԥара рыҽшан атендерқәа ириааиз зегьы. Апроектқәа еиуеиԥшымызт: арахә ааӡара, аԥсыӡ ааӡара, ашәыр аарыхра, нас ашәыр ахьдырҩо аҭыԥқәа уҳәа ирацәоуп анхацәа иахьрыцхрааз. Иахьа русура шеиҿкаау алҵшәас ирымоу рбарц азы ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа аҭааит Очамчыреи Гәдоуҭеи рраионқәа. Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭа анхаҩы Даур Ҳалуашь ашәырқәа рырҩаразы хышықәса раԥхьа ахыбра иргылеит, аха имчқәа азымхеит аҵыхәтәанынӡа анагӡара. Ақыҭанхамҩа апрограмма иабзоураны иахьазы ҩ-уадак аремонт изыҟарҵеит, иара убас ашәыр зладырҩо амыругақәа изаархәеит. Гәыԥ ақыҭаҿы инхо Ҭенгиз Хведелиӡе иакәзар, арахә ирҭеит. Ақыҭанхамҩа садҳәалоуп, ақыҭанхамҩа еиҳабу Гәдоуҭатәи Иура Таҷ-иԥа абас иҟоуп еиԥшу апроект уҽалаурхәыр ҟалоит иҳәан, сҽаласырхәт. Аԥхьанатә ҳгәы иҭоу ахәырма рҩара, ақыҭа ирацәаны ахәырма аадрыхуеит, ҳарҭгьы иҳамоуп ирацәаны. Убри ҳарҩап, уи ала апроект ҳаҩит, ҳапроектгьы иҳаҩсыз ашықәсазы, 2021 шықәсазы иҟаҳҵаз апроектуп. Акомиссиа иахахәаԥшыз ирыдыркылт ҳапроект. Абра иҟарҵаз ижәбоит, иара ауадақәа иҟарҵаз, нас оборудованиегьы иара арҩаразы иаҭаху амругақәа рызегьы ахә иашәеит ақыҭанхамҩа аминистрра. Иахьа уажәраанӡа иааго азбжакоуп, азбжак аарымгаӡацт, уигьы ааргоит ҳәа ҳгәыӷуеит, абри сынтәа аԥхынра ашәыр шьҭа иҟало иалагеит. Хара имгакәа иҳақәшәар, ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит, Дәрыԥшьаа рзы ҳа ҳзы ҳа, ҳарҭ ҳтәы ҟаҳҵап, иазымхо ҳадҳкылап, аусурҭа ҭыԥқәа ҟалоит, ааигәа-сыгәа инхо аусура иалагап, убас ҳгәы иҭоуп. Министерство аҟынтәи апроект аҟан, апроект ҳаҩит, ҳазшаз имчала спроект цеит арахәырҭа. Ԥшь-хык арахә сырҭеит, красностепной порода. Цәаки аџьакалақәа хԥа. Аԥхьа инааргаз ҩымз-хымз иҭаргылан, иҭаргылан ҳәа абораҿы иҭаргылан, хкаарақәа иҭаркны, нас ахәымбыҽхала, как обычно, нас иҭаҳцалоит, комбикорм, афатә, егьи абас иаҳбон. Нас ушьҭа адәахьы иашьцылеит, хәыҷы-хәыҷла сдыргәаҟит, амала мызкы аҟара рҵыхәа кны сышьҭан, аха иашьцылеит, уажә агәадыҳәа рхала иаауеит, абарҭ сырахә ирыцаауеит, уи каԥса иоуп. Анцәа иныҳәааит, ацхыраара ҳазҭаз абри аҩыза ақыҭа программақәа иацхраауа, ақыҭа иацхраауа. Ииаша уҳәаргьы, ақыҭада городгьы ҟалаӡом, хәыҷык акәӡам, внимание бзиаӡаны иҳарҭақәо иалагеит. Абра Очамчыра араион, нас, ақыҭанхамҩа аиҳабыра Ҭемыр Гәыба имчала, Аԥсны аиҳабыраа рымчала, даараӡа ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб идҵа-ҟаҵара инақәыршәаны ақыҭанхамҩа аминистрреи аҳәынҭқарратә аветеринартә маҵзуреи рхаҭарнакцәа Гәылрыԥшь араион аҿы ауснагӡатәқәа рымҩаԥгара иалагеит. Ишәгәалаҳаршәоит, Гәылрыԥшь араион ақыҭақәа Лаҭа, Чҳалҭа, Гьынҵәыш, Ажара, Африкатәи ачума маҿиарц азы акарантин шалагалоу. Уи ззырхоу Кәыдрытәи Аҩхаа ашьха қыҭақәа рҟны ицәырҵыз аҳәачымазара амҽхак арҭбаара аанкылароуп. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иҳәеит, аҳәачымазара ацәырҵра уаанӡагьы аҭыԥ шамаз ареспубликаҿы. Ҩымчыбжь раԥхьа иҳауеит информациа, нас, Кәыдры, Аҩхаа ақыҭақәа рҟны африканская чума ҳәа изышьҭоу абри ачымазара иаҟаз аҩыза, абри абарҭ ирыхьзар ҟалап, избанзар аҳәақәа нас ианҵаны ирымоуп уахь уажәы макьана, уаанӡатәи иаҟаз аԥҟарақәа аӡәгьы иԥимхӡац, аҳәа уааӡозар иҭакны иуааӡароуп, ус иоужьны аныҟәгара азин аҟаӡам, аха уахь ақыҭа ааиныҟәыргозар акәхон, ну, аҳәақәа аԥсра иалагеит ҳәа. Нас ветеринартә маҵзурақәа Гәылрыԥшь араион, республикатәқәа иахьцаз, нас иҭырҵаан ишьақәдырӷәӷәеит убри ачымазара шакәу. Уи ишәгәалашәозар, ари иара ачымазара анаҟазгьы убри аганахьынтәи ауп ишааз, аӡы иаанагеит, нас аҳәақәа иԥсыз убысҟан аӡы иарҭан егьин, нас аҿкы убысҟантәи иҟалаз даара, нас, аԥырхага ду ҟанаҵеит, уи арахә ааӡара аҟны, аҳәақәа рааӡара аҟны еиҳарак ирацәаны аҳәақәа ықәган, уи, нас, Аԥсны мацара акәӡам, усҟан зегьы Урыстәылагь ҳаргьы зегьы Қырҭтәыла зехьынџьара иаҟан. Иахьа уажә убри ҟамларц азыҳәан иаразнак, нас, аԥҟарақәа рыдыркылеит. Аҳәачымазара аԥырҟәҟәаара ахадаратәла знапы иану аҳәынҭқарратә аветеринартә маҵзура аусзуҩцәа роуп. Иазгәаҭан иҳамоуп дезбарьер ҳәа изышьҭоу, амашьынақәа, атранспорт ицо-иаауа, абри атуннел ахьыҟоу убраҟа адезинфекциа ахыжьра. Абри аус еиҿкаахоит иаарласны уажәшьҭа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, аԥыза-министр инапы аҵаҩит уи ақәҵара. Убри инамаданы абри аус еиҿкаахоит абрахь алада ари ачымазара миасырц егьырҭ ақыҭақәа рахь. Иаҳараӡак ичмазаҩыз ԥсхьеит, урҭ иԥсхьеит, уа ҳара ҳаспециалистцәа ыҟан, уантәи иааргеит арахь апатматериал ҳәа изышьҭоу, ара ҳара ҳреспубликатә ветеринартә лабораториа аҟны имҩаԥган аекспертиза, уи игәанаҭеит ари Африкатәи ачума ҳәа изышьҭоу шакәу. Нас ҳара иаҳҩит иақәнаго ашәҟәы аиҳабыра рахьы, нас уи аԥыза-министр иҟынӡа инеит. Џьоукы ирҳәоит ачымазара зцәеилоу аҳәажьы афара ауаҩы игәабзиара иаԥырхагаӡам ҳәа. Уи абанӡаиашоу? Ауаҩы уи ачымазара ихьӡом, аха иага ус иҟазаргьы, ари ачымазара ҳаԥхьаҟатәи иара амиасра егьырҭ араионқәа рахь, егьырҭ ақыҭақәа рахь изҳәаз еиԥш, нас убри инамаданы иара уи афара ҟалаӡом, Уи чмазара бааԥсуп аҳәақәа рзыҳәан. Аҳәақәа рымацара роуп изыхьуа, аҩнҳәақәа, нас абнаҳәақәа. Иара нкылашьас иамоу рныхра. Ачымазара шлырхьыз злашьақәыргыло, рхы шԥамҩаԥырго аҳәақәа? Ршора роуеит, ршора халоит, иӷәӷәаны, нас изымныҟәо аҟынӡа инанагоит, нас уи аҳәақәа змоу изыхьуа рацәоуп, уи азын ирдыруеит ауаа ари иззану. Шамахамзар зегьы ирдыруеит, аҳәа ианычмазаҩу узгәамҭашьа амаӡам, ус иҟоуп. Иааркьаҿны иаҳҳәозар, аҳәа чымазара азыҳәан шәарҭа дук ыҟаӡам ареспубликаҿы. Иҟаӡам, хымԥада иҟаӡам ашәарҭара, изакәызаалак ари ҳзышьцылахьоу усуп, иара ари ачымазара аҟоуижьҭеи иара акыр ҵуеит, очаг ҳәа изышьҭоу, очаговыйқәа ҳәа изышьҭоу абри ачымазара абас иҟоуп. Иара знык иахьцәырҵыз, нас уи аныхра цәгьоуп. Џьара-џьара иаацәырҵлоит, џьа ҭыԥк аҟан иннарҵәоит аҳәақәа, нас ҽаџьара ииасуеит, нас аамҭала аҽанарҭынчуа ҟалалоит нас. Аха нас зегь дара роуп, иара цәырымҵыр ауӡом. Иазгәаҭатәуп аҳәа чымазара ацәырҵра инамаданы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра аҳәақәа рааӡаразы инанагӡо апроектқәа аԥсахрақәа шрылагалахо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыӡера амшын ҿықәаҿ иҟоу адендропарк иахылҿиааз аимак аӡбара уадаҩхеит. Ганкахьала Аҟәатәи афизика-техникатә институт аусзуҩцәа ари адгьыл ҵакыра аинститут иаҵанакуеит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Ари аҭыԥ аҿы аргыларақәа ирҿагылоит. Даҽа ганкахьала Гәылрыԥшь араион ахадара ари адгьыл ҽыҭ дара ирыҵанакуеит ҳәа азырыԥхьаӡоит. Убри инадҳәаланы азакәан азин рнаҭоит хаҭалатәи аусҭкылаҩ иҭара. Арҭ еиҿагылоу агәаанагарақәа ирхылҿиааит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы имҩаԥысыз апресс-конференциа. Уи далахәын Фатима Гергиаԥҳа. Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳабла иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәа иаԥну адгьыл ҵакыраҿы иҟоу адендропарк иахылҿиааз аимак аилыргара ус имариам. Иҟалаз уиоуп уажәы ааигәа хаҭалатәи аусҭкылаҩ уаанӡа арзҩыдаратә комплекс Южный ахьыҟаз аҭыԥ аҿы аргыларақәа рзы арыцқьарақәа дрылагеит. Уи закәаным ҳәа азырыԥхьаӡоит Аҟәатәи афизика-техникатә институт аусзуҩцәа, нас гәыԥҩык аҵарауаагьы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы имҩаԥысыз апресс-конференциа абри аус акәын излацәажәоз, аха уаҟагьы иҟамлеит аҵыхәтәанынӡа аилибакаара. Территориально это не относится к Агудзерскому парку. Так или нет, Сергей Михайлович? Там, где вот расчистка произведена. Никак не относится на территории. Ну, это неправильно. Я не спорю. Вот у меня документ, который я получил от наших инспекторов. Агәыӡера аҳабла инхо ауааԥсыра Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиахь ашәҟәы аарышьҭит, уа иануп урҭ адендропарк аҿы имҩаԥысуа аргыларақәа ишырҿагыло. Сергеи Бебиа анхацәа ргәаанагара дақәшаҳаҭуп, иаргьы аргыларақәа азакәантә шьаҭа амам ҳәа иԥхьаӡоит. Убра атракторқәа наган арыцқьара иалагеит адгьыл. Убырҭ зегьы иахьа иаанкылоуп. Еилкаара иаҿуп убри иҟарҵо. Анаҩсан ҳара ҳаҿагылоит академиа иахьынӡалшо ала абри ишыҟамло. Абри жәдыруазаат, абри рдыруазаат ҳауаажәлар. Ари адендропарк аҿы изызҳауа аҵлақәа хкы-хкыла адунеи акәакьқәа рҟынтәи иаагоуп ҳәа азгәеиҭеит Сергеи Бебиа. Иара иажәақәа рыла, урҭ хәы змам ҵлақәоуп, рыԥҟарагьы ҟалаӡом. Ас еиԥш апарк ааӡаразы ашәышықәсқәа аҭахуп, иҳәеит аҵарауаҩ. Там произрастают уникумы. Это единичные, это уникальные, ценные древесные растения, которые сегодня они достигли свыше 100 лет и достигли практически уже предельного возраста, и они оставили такую информацию для нас, для учёных. Апресс-конференциа иалахәыз аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Савели Ҷыҭанаа даҽа гәаанагарак имоуп. Иара иажәақәа рыла, иԥҟаз аҵлақәа хәы змоу рахь иаҵанакӡом. Абри аҩыза алкаа ҟарҵеит аҭыԥан аҵиаақәа рыҭҵааразы аекологиа аинспекторцәа. Там нет ценных пород деревьев, есть порослевые растения. Гледичия, акация, ольха и прочая лесная растительность. Апресс-конференциа иалахәыз ражәақәа рыла, ари адендропарк аҿы ирызҳауеит 1500 шьаҭа инарзынаԥшуа иуникалтәу аҵлақәа. Адгьыл ҵакырагьы 11 гектар инарзынаԥшуеит. Аамҭак азы Аҟәатәи афизикатә-техникатә институт ицәыуадаҩхеит аныҟәгара. Убри азы 2010 шықәса рзы Гәылрыԥшь араион ахадара иадырҵеит ахылаԥшразы. Убри иаан адгьыл аинститут иазынрыжьит, иҳәеит Владимир Ҭаниа, Аҟәатәи афизикатә-техникатә институт иатәу анхарҭатә-коммуналтә наплакы аиҳабы. Убри зыҟалаз убриоуп, апарк, аинститут иамоу амал аинститут иазбом зегьы. Усҟан аҳәынҭқарра ду иабон. Иахьа аҳәынҭқарра хәыҷы иҳамоу, ари зегьы иазбом, убри аҟынтәи еиҩыршеит Гәылрыԥшьаа ахадара ирырҭаз, ианрырҭоз, апарк уахь ирырымҭаӡеит. Иҳазбом апарк ишахәҭоу ҳәа анаҳҳәа, убра иануп, постановление иануп, апарк ахылаԥшра рыҭзааит Гәылрыԥшь аиҳабыра ҳәа. Иара ахаҭа ҳбалансаҿ иааныжьуп, аха ахылаԥшра Гәылрыԥшьаа ирыдҵоуп. Иара убас Ҷыҭанаа дақәшаҳаҭым аргыларақәа ахьцо дендропарк иаҵанакуеит ҳәа ирҳәо, иара иажәақәа рыла уи ус шакәым зҳәо ашәҟәқәа ирҭеит Гәылрыԥшь араион анапхгара. Чтобы удостовериться, что это парк или это не относится к территории парка, мы запросили документы у администрации Гулрыпшского района. Соответственно, я тоже вот получил пакет документов. Одно время институт отказался от этих земель и передал администрации Гулрыпшского района. А Гулрыпшский район, используя фонд свой земельный, фирме предоставлены на определённое время. Михайлович, в ваших документах, которые вам представили, есть неточности серьёзные. Первое о том, что земельная территория этого самого парка не была передана среди земельных площадей этого района Гулрыпшскому району. Гәылрыԥшь араион ахада Разин Дырҩа ҳкорреспондентцәа анлыҿцәажәоз илҳәеит, ари адгьылҵакыра паркҵас ишрыԥхьаӡам, уаанӡа араҟа игылаз арзҩыдаратә комплекс Южный ишаҵанакуа. Там территория огромная, там есть и парковая зона, мы не спорим. Но что касается этого объекта, он не парковая зона. Он оздоровительный центр с закреплённым участком. Это было всегда. Аилацәажәарақәа макьаназы илыҵшәадоуп, агәаанагарақәа рҽеиҩыршеит, аҩганкгьы ирымоу ашәҟәқәа ракәзар еиҿагылоит. Уажәазы аргыларатә усурақәа аанкылоуп, аусҭҵаара хацыркуп иҷыдоу аусбарҭа аҟны. Фатима Гергиаԥҳа, Нарсоу Цулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳазыӡырҩып амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ԥхынгәы 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, ҽынла амш бзиахоит. Уахынла 16, 21, ҽынла 24, 27 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.